Hai bayarok, chwng phaidi tabuk haino hai khwnalai nawano norokbo nasing tongkha nakha logwi mokol loglaiwi buphuru chini takhuk Binai bo koktang kwtal tobo nangkharok hinwi. Norokno bono nang kwcharnani tei muitu khlai rina muchungo. Norok ani bumung ani channel kwtal manya hwnkhe Binoy Debbarma hwnwi swiwi Kokborok koktang hwnwi norok search khaidi, haikhe norok mannai. Norok jotono ano bell icon ridi, share khlaidi, khoroksa tei khoroksano follow khailaidi. Abo hai khlaiwi norok joto khlaiwi rohorkha hwnkhe se jotono nuknai mannai tei sai mannai. Aboni bagwi phaidi tinini koktang eba koklopni bumung khe dui number. Dui number koktang eba koklop chwng khwnalaiano, dui number tamno hin. Haiya da? Tinini koktang eba koklopni bumung khe dui number. Tabuk hayungo jotto dui number, mungsa kwrwi kha manwi ek number. Hai khe se hayung swlaijak bwla, hani saka bai nokhani tola. Dui number hwnkhe kusi kulok yak, bazar twlang khai ha-o kwlaiya. Ahai se bwla o duniya ba, tabuk o molni munusurok ba, kaham kwrwi kha, hamya bang rwkha, tongthai chathairok biyal nangbai kha. Hayung dui number bangmani bagwi ek number hwnkhe thangkha kwmaui. Bonono hino tabuk dui number, borok bo kharkha phone bai wrong number. Wahan dui number, a kata kuti, chakhi khe thogo bo mota muti. Bono khai buibo seklai se paio, Jugantor biri naitwi o maio. Baksa ba sao chuwak chakhinik, yang khe bo baino pargo picnic. Rang kwrwi paiwi chaimaya saya, kwrwi khai kwrwi gobo gosiya. Aswk khe chalak bororok tabuk magnai hinjak dui number rokni jug. Kunu phano se kolok langliya, khi bai sor simi chalai rakliya. Mangso dui number aswk da khaimar, na nangya bwla abo bazar bar. Tokni dui number bekereng bukur, abo bo soya bazar tok kuphur. Rang bo nokol note, bo bo dui number, mwthak no manya bono sorkar. Mai bo sar gwnang, abo bo bithi, mui bo sar gwnang, kwrwi kha thiti. Dui number mangsi swngchar kupulung, ek number khaito joto busulung. Dui number sara kunu se kwrwi, ha saka tabuk chwla bo bwrwi. Dormo kormo pati dui number tabukni jugo aswk khaika mar. Kuno no bisas khaina kwrwi kha, ek number hinwi khe se kwrwi kha. Joto dui number, joto dui number aswkno kaham, kusi kulokya toktwi kwplam. Ek number hwnkhe tai bikiliya, dui number hwnkhe kolok langliya. Borok se tabuk taibo dui number, pati thwgwino bo neta sodar. Bwrwi bo tongo lagini lagini, abo se tabuk computer jugni. Bonono hino o bobe bazar, borok munusu joto dui number. Hambai tinini koklop koktang dui number ni orono phaikha. Haikhe norok bahai wngjak norok ano joto share khlaidi, likes, comments rok joto subscribe rok norok rina tapokdi. Hambai, chwng haino hai malai phirano norok bai naising tongdi.